Дагестан. КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гьекъолел, жакъа ккола рузман къо, 5-абилеб июль. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Гьезухъ МахӀачхъалаялъулаз гӀинтӀамизе бегьула FM радиоялъул 105,6 карачелалда, Дербенталъулаз 104,9, Хасавюрталъулаз 100,1 FM. Дагъистан рикӀкӀунеб буго Россиялъул гӀадамаз хӀухь-бахъиабиялъе бищунго машгьураб бакӀлъун. КӀудияб къимат кьолеб буго Россиялъул туристазул хӀаракатчи, чанго нухалъ Дагъистаналде щварав Михаил Кожуховас. Гьединго Макс Листовас Дагъистаналъул хӀакъалъулъ бахъараб роликалъги гӀемерал балагьулел, хӀикмалъизарулел руго. Дагъистан лъугьине буго хӀухь-бахъизе рес бугеб халкъияб бакӀлъун. ЧӀахӀиял тӀалабазул туристал рещтӀине гӀураб инфраструктура щвалде щвечӀеллъун рикӀкӀунел руго кӀигоги лъабгоги цӀва щварал гостиницаби. Нижер гостиницаялда цереккунго бакӀал ккун рукӀуна. Гьалбадерица хӀаракат бахъула гӀемер цебего жидеего хӀухь-бахъиялъе чӀезе санагӀатал бакӀал ралагьизеян, бицана «Ункъо цӀвайилаб» гостиницаялъул бетӀергьанас. Щибаб соналъ цӀикӀкӀунеб буго Дагъистаналде рачӀунел туристазул къадар. «Золотое кольцо Дагестана» абураб цӀаралда гъоркь нилъер республикаялде гьабулеб сапар машгьураблъун лъугьун буго Владимир Васильевасул хӀаракатчилъиялдалъун. РачӀа Дагъистаналде, цо нухалъ бихьараб лъикӀаб буго азар цӀул рагӀаралдаса. ТӀубараб гӀумруялъго къваригӀел гьечӀел харбазухъги гӀенеккун, Дагъистаналда лъолел бугьтаназда божун рукӀинчӀого, нужерго бераздалъун бихьун, лъан, хъвазе бегьила гьелъул хӀакъалъулъ хӀакъикъатилан абизе бокьун буго нилъер республикаялъул рахъалъ квешаб пикру бугездехун руссун. «Новострой-Транс» транспортазул компаниялъ лъазабуна 4-абилеб июлалдаса нахъе тахшагьаралда хьвадулел маршруткабазда рекӀаралъухъ 23 гъурущалде бахинабун букӀараб багьа 17 гъурущалде, ай букӀараб бакӀалде бачанилан. Гьеб приказалда гъулбасун буго Дагъистан Республикаялъул УФАС компаниялъул генералияб директорас. 26-абилеб июналда монополиялда дандечӀараб хъулухъалъ МахӀачхъалаялъул анлъго транспортазулаб компаниялде гьединаб лъазаби битӀана. Федералияб законги хвезабун, багьаби рахинарураллъун ккола лъабабилеб «Парк», «Астория», «Трансфлот» ва «Пилот» транспортазул компаниял. Гьединаб лъазаби почалдасан битӀун буго рехсей гьабурал компаниязде ва щуго къойил болжалалда нахъеги гӀадлу-низам хвезабурал хӀужаби ккани, гьездаса гӀакӀаги бахъизе буго. Гьеб гуребги, цебеккун монополиялда дандечӀараб идараялъул закон хвезабуралъухъги гьезда тӀад кӀудияб гӀакӀа къотӀизе бугилан абураб баян кьуна монополиялда дандечӀараб хъулухъалъ. Дагъистаналъул культураялъул министр дандчӀвана «Горцы» ва гӀадатазул театр халкъазда гьоркьосеб ичӀабилеб фольклоралъул ва гӀадатазул фестивалалъул гӀахьалчагӀигун. 29-абилеб июлалдаса республикаялъул шагьараздагун росабалъ цере рахъана Чехиялдаса, Словакиялдаса, Сербиялдаса, Ираналдаса, Индиялдаса, Азербайджаналдаса, Казахстаналдаса кинабниги 50 фольклоралъул коллектив. Гьел щвана Гъаякент, Болъихъ, Табасаран, Шамил, Лаваша ва цогидалги районазде. Артистаз разилъи загьир гьабуна Дагъистаналда гьабураб лъикӀаб гьоболлъиялдаса. Цоцазе ракӀалде щвеялъул сайигъаталги кьун, министралъ абуна, нужее ракӀазул хинлъи нижер регионалда хутӀила. Ниж рохарал руго ва ралагьун рукӀине руго тӀасияб фестиваль щвеялъухъ. Нужее ва нужер регионазе гьарула тӀегьайги рекъелгиян абуна фестивалалъул гӀахьалчагӀи гьалбадерида Зарема Бутаевалъ. 50-ялдаса специалисталгун экспертал гӀахьаллъизе руго Россиялъул ва дуниялалъул пачалихъазул предпринимателазул саммиталда Грозный шагьаралда 13-абилеб июлалда. Гьеб лъугьине буго Чачан Республикаялъул ва нилъер улкаялъулгун къватӀисел пачалихъазул предпринимателазул халкъазда гьоркьосеб экономическиял бухьеназул саммитлъун. Форумалъул хӀаракатчилъун цебе бахъунеб буго Шайих Заидил цӀаралда бугеб фонд. Гьеб саммиталда гӀахьаллъизе бокьарал предпринимателаз цебеккунго хъвай-хъвагӀай гьабизе ккола саммиталъул сайталда. Гьезие рес букӀине буго гургинал столазул гара-чӀвариязда, ишалъулал квана-гьекъиязда, бизнес-майданазда гӀахьаллъизе. Ахираб заманалда улкаялдаго пенсиязул суалазда сверухъ гӀемераб ахӀи-хӀур букӀана. Гьелъул хӀакъалъулъ бицунебги хъвалебги рукӀин гуребги, Россиялъул халкъалде битӀахъегояб телевидениялъулгун радиоялъул эфиралдасан кьурал суалазе жавабал гьарулаго Владимир Путиницаги гьелъул бицунеб букӀана. Гьебго суалалъул бицине жакъа нижер программаялъул гьобол ккола республикаялъул пенсиязул фондалъул пенсия чӀезарулеб отделалъул жавабияв специалист Залму МухӀаммадова. Гьале гьадинал суалалгун рачӀун дихъе пенсионерал. Гьез кидаго гьикъулеб жо букӀуна, нижер буго бищун гьитӀинаб пенсия, 8600 гъурущ, гьеб щай тӀаде цӀикӀкӀулареб абун. Дица нужее гьелъул гьадинаб баян кьела. Гьеб пенсия кколаро, гъуба букӀула 7700 или 7000-да хадуб пенсия букӀула нужер, гъоб бищун дагьаб къадараде бахизабизе федеральная социальная доплата абураб жо доплатить гьабулеб букӀуна нужер гъоб 9-ги хадубги гӀезегӀан. Пенсия цӀикӀкӀула нужер бугеб 6 или 7000 гъурущ тӀаде пенсия жубала, ФСД дагьлъула, федеральная социальная доплата дагьлъула, ва гъолъул къадар гъобго хутӀула. Гьелцинги гъоб гьитӀинал пенсияби гъол цӀикӀкӀулел рукӀин нужеда лъаларо, рихьуларо, щайгурелъул пенсия цӀикӀкӀула, доплата дагьлъула, ФСД-ялъул къадар тӀаде бахинчӀого гъодинги хутӀула. Гьеб буго тӀоцебесеб бищун гӀемер бицулеб, эхебиги унареб, гьеб специалистазда компьютерда бихьизабун гурин гьадин бицун гӀемерисездаги бичӀчӀулареб суал цо. КӀиабисе рачӀула, жодое кьуна лъабабилеб группа, нижер пенсияде тӀаде щибго тӀаде жо жубачӀо абун. Лъабабилеб яги кӀиабилеб группа кьурав чиясе гьабула единая денежная выплата, ЕДВ абула гъутӀи, лъабабилеб группалъул 1700 гъурущ, кӀиабилеб группалъул 2600 гъурущ. Гьеле гьеб гурони пенсияде тӀаде жо кӀиабилебниги лъабабилеб группалъул чиясе щоларо. Жеги гӀемерал суалал рукӀуна тӀоцебесеб группа кьунани, гьелъие кигӀан бачӀун. ТӀоцебесеб группаялъул базовая часть, страховая часть абураб кӀиго частаца гӀуцӀараб букӀула пенсия, гьеле гьеб базовая частаде тӀаде бачӀула 6000 гъурущ гӀансеб жо, 5000-да хадуб. Гьеле гьелъ пенсияги цӀикӀкӀула, 3500 гъурущ, гъоб пакеталдаса отказ абун батичӀони пенсияги букӀула, соцпакеталдаса отказ абурав чиясул 1000 гъурущалъ дагьаб букӀула, первый группа букӀа, второй букӀа, третий букӀа, санаторно-курортное лечение, путёвкаби, проезд, отказ гьабичӀесул гьабуни, отказ гьабуни нужеца гьелдасан, гьеб гӀарцуса отказ гьабуни, нужее путёвка кьола, нужее бесплатно дараби кьола, чӀорого гьеле гьеб босизе бегьула нужеца. Цоги гӀемерал суал рукӀуна, уход абураб гӀарац 1200 гъурущ, лъималазе 5500 гъурущ буго, гьеб лъие букӀунеб? Эбелниги эменниги хӀалтӀулеб гьечӀони, лъимерги инвалид с детства бугони, эбел яги эмен уходалъе хъванани, гьесие букӀизе буго 5500 гъурущ жакъа къвалдеха, гьеб цӀикӀкӀизабизеги буго. ЧӀахӀиязе 18 сон хадуб первый группаялъул лъимер бугони, гьесие 1200 гурони букӀуларо. Первый группа кьурав чиясеги, 80 сон барав чиясеги цого букӀуна базовая часть пенсиялъул. 80 сон барав чиясул инвалидность гьечӀони, гьесие первый группа инвалидность кьураб гӀадин гьесул пенсияги тӀаде бахъула, уход гьабизеги бегьула гьесие 1200 гъурущ тӀад, цоги хӀалтӀулареб, пенсияги щолареб, агархӀелъул гьесда хадуб уход гьабулев чиги тӀад хъван. 55 сон чӀужугӀадамалъ бараб мехалъ, 60 сон бихьинчияс бараб мехалъ, гьезиеги гьабизе бегьула уход, решение ВКК абураб кагъат букӀула врачаз кьолеб, решение врачебной комиссии, гъолда диагнозги хъван, что этот человек нуждается в постоянном постороннем уходе абун хъван бугони, гьелъие уход гьабизе бегьула. Гьебго чи тӀаги хъвалаха, гӀагарлъиялъул гьесда хадуб уход гьавулев, хӀалтӀуларев, пенсияги щоларев, 1200 гъурущалъ цӀикӀкӀула гьезулги пенсия. Цоги гӀемер чияс гьабулареб, гьабсагӀаталъ цӀияб бахъараб закон буго, лъимал гьариялъул гӀарац кьолеб буго. Цо лъимер гьабурав чиясе пенсияде тӀаде жубала 300 гъурущ. КӀиго лъимер бугезе тӀаде жубала 600. Лъабго лъимер бугезе 1200, ункъо лъимер бугезе 1800 гъурущ пенсияде тӀаде жубала, гьеб цӀияб законги бахъун буго. КигӀан херал лъимал рукӀаниги, 30 сон бараб, 40 сон бараб лъимал рукӀаниги, свидетельство о рождении босун пенсионный фондаде арал чиясул пенсияде тӀаде гьеб гӀарацги жубала. Гьенибги буго цоги суал, гъобго минимальный пенсияги бугони, федеральный социальный доплатаги бугони, гъубасан гъоб тӀаде жубараб гӀарац бихьичӀого букӀинеги бегьула, пенсия цӀикӀкӀун, федеральная социальная доплата гьитӀинлъун гъобго 8600 или гьанже цӀияб бахъун 9100 гьабун буго, гьеб хутӀизеги бегьула, гьелдаса тӀаде цӀикӀкӀинеги бегьула. Всё равно лъимал гьариялъул кагъатги босун, нуж пенсионный фондаде ине ккола. Цоги гьанже цӀияб бахъараб закон буго, хӀалтӀулел чиязе жив-жив хӀалтӀулев чиясул зарплатасе ккун страховой взносал абурал жал ритӀула пенсионный фондаде. Жиб-жиб соналъул август моцӀалъ нижеца гьезие перерасчетги гьабун, гьезул пенсияда тӀаде рехула гьенисан 8 процент. ХӀалтӀулел чиясул пенсия цӀикӀкӀизе буго август моцӀалъ. ХӀалтӀуларезе нижеца цӀикӀкӀизабуна февралалдаги марталдаги, инвалидал, детский, пенсионеразул, ЕДВ-ги пенсияги цӀикӀкӀизабуна нижеца февралалдаги марталдаги. Цоги жакъа къоялда жаниб цӀияб бахъараб закон буго. Пенсионный ригь гӀадамазе тӀаде жубана. Исана 55 сон барай чӀужугӀадан 6 моцӀалъ чӀезе ккола пенсия гьабизе ккани. Гьединго бихьинчиги, 60 сон тӀубарай бихьинчиги 6 моцӀалъ чӀезе ккола, 6 моцӀ жубана исана изе тӀаде. ТӀадеялъул 60 сон барай бихьинчиги, 55 сон барай чӀужугӀаданги лъагӀелалъ чӀезе ккола жеги балагьун пенсия бачӀизе. Цинги хадуб 2 соналъ, цинги хадуб 3 сон, цинги хадуб 4 сон, гьадин дагьа-дагьа ккун тӀаде жубала 5 сон гӀезегӀан пенсионный возраст. 5 сонидасан 55 сон барай чӀужугӀаданалъе пенсия щоларо 60 бачӀого. 60 барай бихьинчиясеги 65 сон бачӀого пенсия щоларо 5 сонидасан. А исана кверги бан 6 моцӀалъ исана, хадуб лъагӀел, хадуб 2 лъагӀел, гьадин дагь-дагь ккун гурин тӀаде жубан, цадахъ тӀаде жубан гьечӀо. Гьебги цо дагь лъикӀаб жо гьабуна нилъер Путиница. Гьеб жо бачӀого тун букӀаран жеги лъикӀаб букӀинаан. Щиб гьабилеб, Дагъистаналъ гӀемераб пенсия росулел ругин абулеб буго, инвалидал гӀемерал руго. Цоги нижер гьаниб пенсионный фондада бугеб цӀияб хабар буго. Инвалидал 2010 абилеб соналдаса нахъе бессрочно тӀубараб гӀумралъего инвалидал гьарурал чиясул, гьел инвалидасазул проверкаги гьабун, гьезие цо лъагӀалитӀе бачулеб буго эб гӀумралъего рукӀарал пенсияби. Гьел ритӀизе руго лъагӀел бараб мехалъ цӀидасан комиссия гьабизе. Унгоги унтарав чи ватани гьесие гьабизе буго, унтичӀев чи ватани гьебги тӀаса бахъизе гьединаб хӀукму гьабун буго хӀакимзабаз. Дагъистаналъул магӀишатазда тӀоролал культураби ракӀариялъул 20000 тоннаялдаса тӀаде араб хӀасил буго. Росдал магӀишаталъул министрасул тӀоцевесев заместитель ГӀадилхан Ганакаевас лъай-хъвай гьабуна Бабаюрталъул ракьалда Хасавюрталъул тӀощел кинаб щолеб бугебали. Адильянгиюрт росулъ бугеб ГӀибадулла Аллаевасул нухмалъи гьабулеб магӀишаталда батӀи-батӀиял рахъаздаса пайда босула. Гьениб хьихьула гӀи-боцӀи, гӀезарула хурдулги. Ахираб заманалда гьениб пиринчӀги гӀезабулеб буго. Гьелъие квербакъи гьабуна пачалихъалъул рахъалъ лъалъадухъанлъиялъул рахъалъ рацӀцӀад гьариялъе ва магӀишатазда жанисел лъадал мухал рукӀалиде ккезариялъе кумек щвеялъ. Араб соналъул хаслихъе 60 гектаралда бекьун букӀана Таня абураб тайпаялъул хасел ролъги ва ролъул мугьалги журан гӀезабураб гибрид. БачӀин лъикӀаб буго. 1 гектаралдаса бакӀарулеб буго 35 центр мугьул. Десна Полосье 12 тайпаялъул цӀияб техникалъул комбайнер Руслан Эбузовас бицана гьединаб машинаялъ къойида жаниб 25-30 гектаралдаса тӀощел бакӀаризе бажарулилан. Жакъа республикалда бакӀарун буго 20000-ялдаса цӀикӀкӀун гектаралдаса хӀалухъин. Гьоркьохъеб къагӀидаялъ борцани, гьеб бащалъула 1 гаялдаса 21 центр тӀощалил. Ракъдаллъиялъул ва цогидалги тӀабигӀиял гӀиллабаздалъун дагьаб гурони бачӀин щолареб батани, жакъа ниж руго Бабаюрт районалъул магӀишатазда. Гьаниб рекьуе букӀине кколеб хъулухъ-жоялъул хӀасилалда гьелъги данде лъикӀлъи бецӀичӀого толеб гьечӀо. 1 гектаралдаса 30-35 центр мугь бакӀарулеб буго. ЛъикӀаб бачӀин бакӀаризе ккани, магӀишат лъикӀаб техникаялдалъун ва цогидалги квегӀинлъабаздалъун хьезабизе кколаян абуна ГӀадилхан Ганакаевас. Гъизюрталъул Сулахъ лъималазул сахариялъулгун хӀухьбахъиялъул лагералда букӀана риидалил хӀухьбахъиялде тӀоцересел лъимал къабул гьариялъул рохел. Шагьаралъул бетӀер Малик МухӀаммадовас лъималаздехун вуссун загьир гьабуна хӀухьбахъи ракӀ-разияб хӀалалъ тӀаме мурад букӀин. Рехсей гьабулеб лагерь хас гьабун рагьизе ва гьенир лъимал къабул гьаризе ихтияр щун букӀана 3 соналъ цебе. Гьениб цӀаккиялдаса данде тадбирал гьариялъе, терроризм ва цогидабги хӀинкъи гьечӀолъи тӀагӀинабиялъе кколел тадбирал гьарун руго. Лагералда цойидасанго 6-12 соналъул ригьалда бугеб 70 лъимералъ хӀухьбахъи гьабизе рес буго. Гьенир спорталъулгун, творчествоялъул, сахлъи щула гьабиялъул ва цогидалги хӀалтӀаби тӀоритӀула. Сулахъ лагерь рагьиялда цадахъго Гъизилюрт шагьаралда букӀана батӀи-батӀиял темабазда лъималазе хӀурматалъул грамотаби кьеялъул рохелги. ГӀалимзабазул цӀех-рехалъ бихьизабулеб буго магӀарул мацӀ лъугӀулеб букӀин. Кавказалъул халкъазул къадар гӀодобе кколеб гьечӀо, амма рахьдал мацӀал лъалезул къадар къо бахъанагӀан цӀакъго дагьлъулеб буго. Переписалъ кьураб хӀисаб гьеб буго тӀаса-масаго гьабураб цӀех-рех. МацӀалъул ва гьеб мацӀалда кӀалъалезул мухӀканаб хӀакъикъат лъазе ккани, гьабизе ккола гӀатӀидаб цӀех-рех. ХӀакъикъаталдайин абуни, рахьдал мацӀалда эркенго кӀалъазе лъаларев, амма 100-ялдаса цӀикӀкӀун рагӀи лъалев чиясги рикӀкӀунеб буго жинда мацӀ лъалин. Дагъистаналда мацӀал лъаялъул рахъалъ бищун нахъа буго магӀарул мацӀ. МацӀ халкъалъул ракӀ кколелъул, гьелда бараб буго нилъер рухӀияб цебетӀей. Рахьдал мацӀалъул кумекалдалъун щулияб кьучӀ лъула лъимерлъиялдаса халкъалъул мустахӀикъаб вакиллъиялде вахинегӀан нахъа толеб хӀаракатчилъиялъеги. Гьелъ цолъизарула гӀадамазул ракӀал, гӀелазул кьерал. Кьолъула араб гӀумруялдаса гьанжеселде ва букӀинеселде, борхизабула нилъер культурияб даража. Гьединлъидалин, жакъа къоялда жаниб цӀакъго хӀажат бугеб рахьдал мацӀ лъазабиялде пикру буссинабизе. БитӀараб буго, школалда мацӀ лъазаби буго цӀакъ кӀвар бугеб хӀужа. Амма гьеб мухӀканаб букӀуна хъизамалда жаниб эбел-инсуца рахьдал мацӀ бокьиялъул унго-унгояб тарбия кьолеб бугони. Спорталъул гӀумруялдаса. Южно Кореялъул Чхунчхун шагьаралда тӀобитӀараб халкъазда гьоркьосеб турниралда Дагъистаналдаса паратхэквондистал мустахӀикълъана ункъго медалалъе: кӀиго меседил, цо гӀарцул ва цо мазгарул. ГӀалиасхӀаб Рамазановасе 75 килограмм ва Данил Сидоровасе 61 килограмм щвана меседил медаль. Зайнудин Атаев 75 килограмм мустахӀикълъана гӀарцул медалалъе ва МухӀаммадзагьир Исалдибиров 75 килограмм мазгарул медалалъе. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Баркала гӀенеккаралъухъ.